Mas Bro, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan kita Wan Kicau. Kita hari ini coba mau mikat tepus Mas Bro. Kebetulan waktu kita berangkat tadi mau mikat rambatan ada tepus. Dicoba kita pikati. Kira-kira dapat poin apa enggak hari ini. Oke Mas Bro, kita mau pasang di sini lah. Kayaknya tepat Mas Bro lokasinya ini. Kita pasang bulu dulu Mas Bro. Dapat Mas Bro. Ini tepus apa Mas Bro jenisnya ini? Kurang tahu nih jantan sama betina Mas Bro. Cuman setahu saya di sini ada model dua jenis kayak gini Mas Bro. Yang satunya agak besar, cuman ada bulu putihnya di sini. Ada banyak lagi tuh Mas Bro. Tuh Mas Bro, suaranya Mas Bro. Oke, mantap Mas Bro. Jangan lupa subscribe, komen kalau tahu burung ini jenis tepus apa Mas Bro. Kalau yang satunya yang agak besar itu di sini ada bulu putihnya Mas Bro. Kayak bulu landa itu Mas Bro. Kita rilis Mas Bro. Mantap.